Selamat pagi Mas Bro, kembali lagi dengan Komang nih Bro. Hari ini lagi nih saya mancing Bro. Ini masih spot yang kemarin nih Bro, karena saya masih penasaran nih Bro. Kemarin banyak netran atau nilam Bro yang loncat-loncat Bro. Ya ini sekarang saya bawa pancing 2 sekarang Bro. Ya Bro, ikuti keseruan saya mancing dan simak video saya Bro. Hari ini saya menggunakan umpan tempe sama itu biasa, umpan roti klik untuk mancing wader. Yuk bro, let's go. Coba bro. Water bro. Mantap bro, water. Nilam bro, wader bro.
motornya besar besar bro. Ya bro, udah dulu mancingnya bro. Tadi mancing nilam pakai umpan tempe, cuma wadar aja yang makan bro. Ya bro, makasih udah ikuti channel saya. Yang baru gabung ingat like, komen, dan subscribe-nya bro. Terima kasih bro.